La hati theng pen la kerot adak an abang 125 inch ta nai. Lote paka pong ke. English pen muthe mo na. Lake mo arong. Arong lo labang arong. Oh, labang arong 50 an lote. Oh. Arong 50 dolo. 50 an lote rot melo. 50 dolo pulote ke mane lapu ta na apar thak ta mane la apar 30, 50 lo pulote 25, 25. Okay, dak 25 ta jo. Jo lason ho guys. To la afita pen, afita pen paklang thai, hala fita pen ma. Template, template pu chimlo ha. Template. Okay. Template pu ko. Template, template de. Mane lake non hedi 125 inches an, 125 inch kelang van hedi. Laso aphansi la fita kepun yo. 125 inch ne kangtui height abang. Lasi kepun la fita pen kepun de yo. Nanglang bom yo. Mane nelitum keklem chok-o pu kali he. Mane nelitum keklem si idea ke abang kaprek kaprek sitame nelitum keklem idea abang lason yo. Mane nelitum ta isi hini ining kiri pen keklem abang. Ha, rubber boat pen Kerala pen hedi. Hadak pensi abang sir atum ma'am atum ke abangsi. Laso alangtum kethek ateng nangkethan yo. Dak pen pu-an lote 125 inch lo. Okay. Ke avar abang kelang nangpo. Avar abang kono. Pu abang, pu abang bodi ha. Pu abang ha. Takane ho, 30 ke. 30 pute dak thak dak ke bom. Ke pu abang ke. 10, 10. 35. 35. 35. 35 pen thak thu dak no. 36 lo he. 36 pulote 36 ke pulote. Konpo? 16. Six. Oh, kali. 17, 17. 17 half. 17, 17 half ni. 17 lo he. 17. 17 pulote anke. 17. Pu pen po, pu abang ke, 17 ke. 17 ke. Dak an di ha. 17 angbong. Dak angbong. Hala, pen van tha. Marking knife van tha. Marking tape van tha. Nangli marking knife he. Chini lang mo non ta. Hei, chini tanglo, thang tau rari. Marking knife van dak sin nang pino. Dak ha. Marking knife. Ke puta, puta do pu ke di. Puta pu. Nang ni. Chok lo ke. Chok lo ya. Chok kilo, chok lo he. Oke. Ke ladak, ladak tension ho. Ladak ta lo di. Hala abang hati theng lo, abang abang he. Hati theng. Hati theng lo, abang abang. Ngan abang ke arong ba. Arong abang ko-an dolo. 25, 26. 26. 26 pote 13, 13. 13, 13. 13, 13 di. 26 ke 13, 13 thakdak la. 13, 13 pulote. Tak na di ho. An. Rongsor nang sirik tha. 13. Pusi asin vungsor bang ya. Oke. Arong kek kek pada di. Scale, scale. Scale hai kori, na lo scale. Scale ada pun dulu. Dah nang di, hala, helper eram tha dah. Oh, la cholo nang ko. Ah, chok ya. Oh. Ini nang ko so phan. So phan paklang lang nang ke. Oke. Nang ke. Marking knife noi. Marking knife. Oke, dei, guys, tum ho. Sak lok noi. Pusak lok nai keng bang. Sak lok po anke. Scale siri pon ke. Ke puta pu pon asor ave pulote. Sedikit pen na. Keng pen. Ke la puta lo guys tum ho. Ke pu abang ke. Tang siri ta, ini siri tang dolo yo. Dolo he. Sitame ako non kethek thir man than thu. Hoi phit le. Ke la vano. Par ke la template. Template, template bat po dei. Template. Template bat lote. Kan hoi tu ko. Charlin, oh, pu. Oh, pu charlin thang ya. Bino ke sin sir nangpo. Daun hui. Pu asin pachekeng pame noi. Sun chet tha, please. Can you Sun chet kali yo, pu nasi pachekeng nangpo. Dak pachekeng. Lapu pen pu ho, ru de lo lapu ya. Pu an pon chet tha. Arlop man. Kapun abang san oi. Thalang, thalang, thalang. Deng ke san. Chalo. Nangri, nangri oi, asin pathek yo. Asin abang ke lahenlo. Lapu otha lapu. Hello guys, jo lason lo. Laso asin abang pachekeng lep nangpo. Ke labangsi vung ponpo. Labang ke non kerokji aphan abang lo. Jabong abang kerokji aphan he. Kerokji aphan abang lo. Asin abang di ho. Ta, manai bom le yo. Mas. Na, na de ho. Ke na, kerok pina. Oke. Non abang jabong chevan noi. Jabong de. Jabong pen ke. Jabong ho. Oke. Lak pito labang dak, dak pen abang pangcheng thai. Dak pen lo. Dak pen si. Ah, la. Lake asin lo mate di ho. Labang le pangcheng ho non ko. Labang de ho. Ya. Anpar ke first. Pu first aphu along chutchok. Nangpo. Ah, aphu nangpo, ke di ho. Anke. Vungchet, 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 vungchet. Solo guys. Atum ta nanglang bom de ho. Thek pong ke. Laso video kecheng nang kejut lang thor nang ke angton ta chinilap. Mane lapu ta papar nangne le he. Papar nang lo. So lake asin, asin tu asin nangpo. Asin dolo ke. Anke lalo pulote anke nanglitum mo next. Oh. Kerokji aphan ta mane lapu. Cholong po. Mo next aningkan aphan ba. La isi along la ekta, duita, tinta, sarita scene do mati di. Sarita scene along ke ningkan isi aphan lo. Oh, ekta template along he. Ekta template along ningkan isi aphan lo. So asin tinta do mati di ho. La isi along ke ningkan isi lo kerot nangpo. Te la ningkan, la ningkan. Alo, isi la-ansi, aphan he. La-ansi ningkan isi lo. Explain dulu. Kan lo. Kepaklo yang den ma. Aphi kepaklo abang ke dak pen, six. Dak pen lo, dak pen, dak pen. Kali lo, la ta do mati ko. Kali nong ke tung labang si kerok mana. Pulote dak pen pulote lapen six abang ke inch. 6 inch, 6 inches 6 an. Bu. Pu. Lalo, lalo, lalo. Oh. 6 inch. Oh, ladak, ladak an. Ke dak abang ke pine hala. Oh, spoon. Spoon dak bipo. Dak spoon. Spoon dak sakpo, dak sakdetlo pulote. So dak abang 3 inches lo sunang. 3 inches. Hala. Dak an di ho. Hala ke dak abang abang. Cup. A cup. Cup. 3 inch. 3 inches. Ke dak pini po ho. Rusi kokpo, cup kokpo, cup kok. Ke dak. An chalo. Thek. Netum abang thek poi pai le ya. Ta thek pame melang ta non charli dun thubom lang non sar vangpo. Sar vangbom ta. Kadokave ta chini hu lake ha? Jabong lo lake. Jabong lo. Ke video abang la-an ingtonkok nang komo. Kaprek angdeng ingkon nangpaklang pon thubom. Non angdeng abang ke lake rubber board pen kevang. Ha Kerala pen, lapen nelitum aphan nangkethan he. Nangkethan nangkemu ma sir pen a ma'am lapen dak kedo Rongphar sir sitame nelitum aphan nangkethan abangphu lo, latum aphan kachoro angdeng abang lo yo. Neli sitame certificate kepalong aphansi ekdom chetong ding lo yo. Rubber akam bo mati, rubber arjo si meeting adong. Non abang ke di anuttin aphan he, abangphutin aphan nelitum la training ke non hedi laso bang 15 do mati di anuttin aphan sitame certificate he. Laso certificate nangpajir angdeng abang ni non abang he. Ya. Anuttin aphan sitame hanglapo. Neliphan sitame nanghangpo lapen anuttin la nelitum bang 15 keklem abangphu bangphi sitame. Abangphi ke ave sitame la abangphu atum aphan sitame nanghangjappo yo. Nelitum kadokave tame certificate abang longdun laplo, ke kepass tame nelitum abang pass etlo. Mane hopta mati nelitum aphan training nang-en he. Laso hopta angbong si nelitum ekdom mane ning chethadun pame pen Training abangke chepapass dun pamesi certificate abangke kadokave ta longdun laplo. Nangtum kadokave hirjume pen lo lake. Renjan Terang. Harbamon Taro. Nanglitum laso video theklong pen hedi kadokave ta like, comment and subscribe vek tha don marli atum, nanglitum aphan choningrilo. Mane ili Karbi an kacherap seroi angthek abang padovek nang lasi. Please pen subscribe vek tha dei ho, kadokave aphan choningrilo. Na ilitum robot along training an rapet ajirpo jirpi aphan choningrilo. Mane jongsi laso video ketheklong pen nangtum subscribe pitha, kadokave aphan choningrilo. Harbamon Ingti. Sunil Taro, Sunil. Video ma mana? All the best. Aru ekta bhal tapra boni jak. আৰু আপোনাৰ মাষ্টৰটো বহুত কষ্ট কৰি পেলাই ডেইলি অহা যোৱা কৰিছে। আপোনাৰ নিজৰ মানুহ থাকে কাৰণে মানে লেংগুৱেজটো প্ৰব্লেম নাথাকিব ন। এটা থাকিলেতো আপুনি নিজৰ ভাষাকে কৰিব পাৰিব। এইটো অলপ বহুত ভাল এক ভাল কথা হৈছে, কিন্তু অলপ দূৰে হৈছে। অ, ছাৰ, তথাপিও বহুত কষ্ট কৰি পেলাই আপোনাৰ ইয়াত আহি পেলাই ট্ৰেইনিং দিছে ন।